Nisim in nang hing ngai ing, hun teng in hing ngai ing, mang non e hing um pin. Ka khualjinna gam a khat dang in muang jou la, gual ngai puldou ngai lai ka bang thei lou. Hui bang mong na nuai sim lei, lungkham nan mei bang hing bang nun no kim thei lou. Ham bang hing huai zel in, mang nun nem nang lou in, ma chiang suan lang son ka hing kai zel in. Van Jerusalem, mi siangthou te khopi a khun, gi bang khenna himhim um talou ding. Al bang dan a ka luan hi hul vani, it le ngai khensa te mel ka mun chia, tua mun a le ten nuai sim lei ngai non lou. Vanglai ni ten muang khum se, dong kal gun no palai vol in tui bang luang lian. Sungkim nau bang nui la, geling nun lui ngil mo, ngai lou thei sing mang pa he hing nem in. Van Jerusalem, mi siangthou te khopi a khun, gi bang khenna himhim um talou ding. Al bang dan a ka luan hi hul vani, it le ngai khensa te mel ka mun chia, tua mun a le ten nuai sim lei ngai non lou. Tung sun ni tung non lou na, si le na kim genthei um non lou na gam nuam. Tua mun ka tun hun chia, ka mang mel mu vangin, ka lei genthei na jouse ngil tavang. Van Jerusalem, mi siangthou te khopi a khun, gi bang khenna himhim um talou ding. Al bang dan a ka luan hi hul vani, it le ngai khensa te mel ka mun chia, tua mun a le ten nuai sim lei ngai non lou. Tua mun a le ten nuai Chung van in khawpui a, angel var zinga. Zai bor za in ka mu lungduhte. An hmel mawi zia chu sei thiam a ni lo. Oi maw an lungkim hian ka hmu. Pangpar chi tin reng an vul, van lal run chung thang vana. Min man tam khawpui lai tual a chuan. Pialral ṭhen lohna ram Zion ah chuan. Oi maw suihlung min len e, riang min chan kei zong. Ka ram fan khawpui chu nitin hian. Dawn in tlai ni len, oi maw har ka ti, a ngai hian maw hun le ni ka chhiar. Pangpar chi tin reng an vul, van lal run chung thang vana. Min man tam khawpui lai tual a chuan. Pialral ṭhen lohna ram Zion ah chuan. Khar tung sawn in thang vana, siang lawi ka nuam e. Min lo lawm ang angel le tlan sa ten. Leilung ngai reng reng kan tuar tawh lovang, hmangaih khawpui Zion ah chuan. Pangpar chi tin reng an vul, van lal run chung thang vana. Min man tam khawpui lai tual a chuan. Pialral ṭhen lohna ram Zion ah chuan. Lal zun ngai kan kur diam e, ni chun kan chhiar e. Rum in lei nun kan chhiar kan chap ṭhin. Lunglai ril ana e, thangvan ngai ana, chu ram chuan kei zong in. Le mithing chenna chu. Hichu ka in ahi. Khut a sah lou van in lom chu. Khut sa um kei dinga. Pathen le mithing chenna chu. Hichu ka in ahi. Ka hinkho dam ni le phat pha neipeh jeh uvin, namin loupi kahin thangvah masan ahi. Pakai nangman, tuni nikhoa ka program te ho, phat chesa hoa lekha katao uva, thua kasei uva, ti nga um hijeng jongleng, kathumna kataona te ho neisanpeh uva nangman tuni nikhoa hun te ho pan thei dinga hun hoi hun pha neipeh tah jeh uvin, avelin namin loupi kahin thangvah kit in ahi. Pakai nangman tuni nikho kahung kimanchahna diu ahin, Pakai nangman abul a panin atop chen gei boina hahsatna ima umlou hela, nangma lunglam tah le nangma deilam bang tah kahung kimanchahna thei diuvin, Na Lhagao Theng in nei umpi uvin lang program a hung hin jang ding ho jouse jong nangma Lhagao Theng in hin vop ma, nangma deilam tah hung kimanchah na thei diuvin na Lhagao in nei umpi jing uvin tia, min lah lah min chungnung pen ka Pathen u khat seh Nazareth Jesu na min theng a kahung taovin ahi. Amen. Ale, sopinu Lhingngeimoi, Lalpan tamtah in malsom tahen lang. Tuhin, tunia dinga ikin thupi pen u, ana molliamsa sopinu Lamkhonei le sopinu Tinkhokim hetjingna lhansong hondonna eineipeh dinga Reverend K. Lalremdina, Sectional Pastor, ahun lutah lo dingin Lalpa Jesu minin ikou tai. Loupina chang hen. Amen. Le tuni kin insung mite hon, amaho insung thudol a jong agon thei u ahi jing nalaiyin, houbung te hon ma eilahsah uvin tin, houbung khora ahin pehdoh u hi. Kipa um kasa mama jingin, tabang lunggel anei na chung uva jong insung mite chung uva kipa thu kahin seiyin. Chule, houbung te ho jong chun, gelkhoh ngaikhoh in meeting resolution pass thei dingin meeting ahin toukhom dungjui uvin, tuni program ho ijakai gonna ahin nei thei uva, ahin nei chan chunga kipa um kasa in. Chule tuni nikho hi, hitabang program mat ding u hi kihetsah nai jong hen lang le, khosung vengsung langa kijahtoh kihettoh le chehtona langa jong neokhat ana boi mai thei ding katahsan in, ahin aphat tah in ipan thei in kipa um kasa in. Le ana molliamsa sopinu Lamkhonei le sopinu Tinkhokim hetjingna lhansong hondonna kin a hung ho jouse Pakai Jesu minin salam kahin bol masan ahin. Le Pathen thutheng simdohna in nei katin, hiti jou le ahondohna kin jong in matto ngal pei ding u ahi. Jacob koma Pathen in thu apeh dungjuiya na ahin toh dungjuiyin, Semtilbu Genesis bung 35 na chang 20 thu in sim inge katin. Hiti jou le, lengte ho langa in sim kit ding u ahin. Genesis bung 35 chang 20 a chun, chuin Jacob in alhan chunga chun song khom aphut in, hiche chu tuni geiyin Rachel songphu akiti jingin ahin. Song khom aphu in, hiche chu tuni chen geiyin ajinu Rachel lhan songphu akiti jingin ahi, ana ti ahin. Abana chun, anao chu anei phat chun ama chun amolliamsan tan, hitichun anaosen chu apan apomin, ajinu chu hichelai muna chun avui tan, hitichun ajinu lhan chunga chun ama chun song khom chu ahin phu in, hiti chu Rachel lhan song ti tun chen geiyin akisun in ahi, tin Bible in ana seiyin. Hichele Judah mi themgao ahin, ama hi Samaria gama chun agache in ahile, Pathen in na atoh ding le, thilbol ding le, neh lou ding le, don lou ding chan geiya aseipi ahin. Ahin, hiche chu Samari khopia kilhaina sung ho jouse chu suhset a hung um ding. Hiche chan geiya chu lengpa na ahin toh dingin, tia chule lhan sung ho jouse chunga chun maicham hung kisem ding thu ho ana sei. Hiche chu seipa ngei chu, hiche chu leng hung peng nailou, leng hung peng natoh ding aseipa. Hiche lhan sung chu Samari khopi sunga chun Bethel muna chun agachen ahile, hiche phat chun lengpa chun, chuphat in aman, "Huche kagamu ipi sung ham?" agatin, chuin khopi miho chun, Pathen mi Judah gama kona Bethel maicham chunga nathilbolsa ho hung sei masapa lhan ahi, atiuvin ahi, ti thu ahin. Le lhan sung kiphu le lhan sung doh ti hi thil maicha ahipon, maithu hilou ahi. Ahi, hiche chu ijeh chun, insung mite ho, lunggil a kilang, lunggil a tham jing, lunggil a um jing. Ahi, hiche chu amahon atah a molso a phodoh chu agon jing u. Tamtah in abol theilou ahi. Hiche chu lhan mol a gache ahile lhan sung tamtah jong aum jin ahi. Hiche ho jouse bolnom tamtah isung inkote ho, misa hon bolnom tamtah um vang uvin, hitobang bol joulou tamtah um jiuvin ahi. Kei jong hi ka insung uva hi ana mollim hi tamtah kana nei kha tauve. Ahin hiche ho molsong chu tundoh ding kago jiuvin, ahinla hahsa akisa jin ahi. Molsong khat tundoh kiti jong hi maithu ahipon ahi. Ahi, hiche chu iphat in koiham tile ibola lhan sung tuchan chan geiya hi aphudoh lou ham tile athi ding jouse kithi chai phot ta jeng lang le bona kakhom a bol le kati, ti dan ahi. Ijong chu thu khat tho ahin. Keiho jong chun, phat asot mong mong tan bon bol ute katiuvin ahile, lhan sung hi li lang ham kan bol u ahi. Hiche chu ahin, thakhat a hi bol hi thil maithu jong ahipon. Lhan sung kahon lah lah ahi, khatvei thu kahon lah a tampen chu Gangpimol a ahin, ahe jong i um ding u ahin, sopipa Thangnou i he ding u ahin. Ama aji hihen lang le achate ho le bon chu keiho lhan sung kahong khatvei thu a hi ko lang ahi. Ahat kasa mong mong in achanu nu chu kapachat kei e. Min khat jong chu nasa lan bol lang, khat chu ahin tundoh mai mai ahi laija ama ko lang ahin tundoh hi kaga gel ahile, mi loupi tah ahi kati, kati nom. Hiche chu kaga seidoh nomna chu, idalha insung mite ho jouse hi ilunga hi tham jing ahin, hiche ipohnat le isei a chu kichai jing ahin, ahin sah le lhang insung mi mai hilouva, heng le komte ho het dinga jong chu kilom lou tah a, thip pet a um jong chu hung nal lou in, ahinla bol lou lou in kati thei jong kilou ahin. Tunin hitobang hin, sopinu Lamkhonei le sopinu Tingkhokim molsong hi, insung mite lunggil a mang louva um ahin tundoh u hi, papi um kasa in, loupi jong kasa in. Hitobang bol theina chunga Pathen in loupina chang hen lang. Athisa ho chungchang thu a hin neokhat gasei tou ta ding katin. Mithi ti hi mut mang thei dinga hi mi tamtah in kigel lou um mai thei ding ahin. Ahinla Bible in aseisa ahin. Hiche athite ho hi thokitna maban nei dinga hi thokit ding ihiuvin. Hiche laitah chu kaga seidoh nompa chu ahi. Bible a chun ivet ahile jin, Isai bung 26na chang 19 thu uva chun, na mithite ho chu mut mang pouvin, kei lung toh thoukhom kit uvinte, ana ti ahi. Daniel a isim ahile bung 12 chang 2 thu uva chun, lhan a neimu, mila leivui a neimute ho jouse chu amaho chung thokit uvin tin, thilpha bol ho chu ahile tonsot hinkho lou nei a tho diu ahin. Thilphalou bolte ho vang chu jachat tah a chu jachatna nei a chu amaho chung thodoh kit ding ahi ati. Hiche chu Jesu Christa in ahin seison kit in Johan bung 5 isim ahile chang 28 thu uva chun, detma hiuvin, aphat hung lhung ding ahi. Hiche nikho phat ahile lhan a imu ho jouse hung thokit uvin tin. Hitichun amaho chu kaithouva um ding ahi ti thu chu Jesun ahin seiyin ahi. Le kalahdoh masa nom chu Isai bung 26 chang 19 thu a chun, na mithi te ho chu mon mang pouvin tin, kei long toh thoukhom ding u ahive, ti hi koi sei ham, iti ahile. Isai bung 26na chang 4 thu a chun, kei Pakai Pathen, kei tilou songpi Jehovah dang khat cha aumpoi ati. Jehovah chun na mithi teu chu mon mang pouvin tin, kei long Pakai thun tan phat le na khongai tang. Ka inkompa hi nang nahet chen lou, kahung lhun phat le kei toh tan khom nate ti jong chu kilom tai. Ipi ding nong, chunglanga kimele tu ding ahi ginchat nalai le hoi ahi thei da. Insapa, inhangpa, gamgi maimai, kinai, kinapipa ho, chunglanga chu hoi langa. Na khongai o, kei kahung tou phat ahile bol cha le ti chu pai a pai lam. Ahivanga chunglanga hi koimacha kihetona um talou ding ahi. Thohkitna kiti hi ipi jol a um ham. Nang le kei tahsa hi mon mang thei. Mihemte ho damsung Pathen in iti naseipeh ham. Sam number 90na chang 30 a chun, mihemte damkum ding kum 70 hatna jeh a kum 80 jong hithei ding e, ana ti ahin. Hiche tahsa hi, Peter in jong ahin seison kit tan iti sei ham. Jacob in jong aseiyin. Hiche tahsa hi, meibu long kilangin, solou cha hung umin amang kit ji bang ahi, ati. Job number 14na chang 1 thu a, numei a kon hung pengdoh taphot, mihemte ho chu chomcha ding ahi. Hinkho mang ding ati ahin. Chule, idamsung nite ho jong chu pah hung pah a, gol lha ji a, mang kit tabang ding chu hinkho nang le kei inei ding uva nasei ahi. Idamsung nite ho jong chu, ithum ikum atam jo pou ahile lunggim lungkhamna ding bep ahi ati thudih ahi o. Nale, tuin jong i upate ho hi, tahsa ma ho kitoi thei talou, adup ada phatcha hung ima bol thei talou. Tute chate vetkol dinga hung kium ding ahi, kiphatlamna hinkho mang ding. Amavang a dinga hi lungkhamna ding, lunggimna ding bep hung hi ding ahi ti thudih mong mong ahi. Bijang a thi kavui la, mithina chu kache na hile. Thi kavui neu chun isopi Gangte ho ahi. Hai Gangte ho hi, kithi thi dan le pha nei tom mai jia nu toi thi be be u hi phalou hi le. Khat ti chu nun sei chu. Ahile lhom kisa kei kitam deu le ti di dan hi ja. Ahin sei chai lou nu khat hung dingdoh kit in. Ithi thei u hi phatah pha hi jing e. Ati. Ipi ding ham tile. Kithi thei da tahen lang le vang. Ipi pu pi te ho hina. Tuni chan gei dam hen lang le na itoh man lou diu ahi. Ima ibol man lou ding u ahi. Boinu boipu, o napi chu, nisa lum a chun kaphodoh uvo, gu ju gu e, pholut nan phol la dolut chu, iti di pui di ta. Chula chun e, che kit ta e, iti diu, chun a che kit ta e, iti diu. Ibui di dan dan u chu. Hiche jeh a chu thina thei Pathen in eipeh ho hi. Ivangphat nau ve. Damsot chu lunggimna bep ahi ti a lunggim lungkham tah hinkho mat sanga vang chu imacha hetalou, lunggim lungkhamna ima dong tho talou dinga, thokitna kinema lhanmol a kivui limpa hin navahna ahi. Insunga jong ka it vale tin kikoi koi hen lang le, ingailut penpen jong chu hapta khat jong umpi peilou ding. Aiya, hapta khat ni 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 thum ahung ta hile, i-it pen, ingai pen, ideichat pen jong chu ahung namse ta hile, ui tama kitia kom kitou sot peilou ahi. Mihing ho hi kihoisah kei vang uva hina. Nikhat ni ni kisil lou le kinam the thu ngal e. Kasei jin aman Henglep lang kabe lai in program khat a hin eigong uvin kache na hile. Revival dan deu khat ahi. Mi gamgi lougi mi ahiuvin, pastor pa hungin, revival apan tauve tin, lou a konin ahung uvin ahin, kikhop phat a chu in ahung lhun u. Hiche phat a kisilna phat um talou. Ahile houin lang direct ahin jon uva. Houin a kahung kikhop khom a pung pung se se kahin sao a kahung lam khom uva. Jan 12 pung 1 lang hi ahi dap val te tia koima kisil ngam talou. Kijam kit. Hiti chu kahin bol, kahin bol a Monday ahung hi a chu Lamka lang che angai e tiuva jingkah hi amaho khu hina. Ahin uva kona hi gari station chen phan ding ahi, keng ahi, tho tho ahi del ngai ahin. Hiche phat lai kilometer 4 kilometer 5 ahin. Na hat lou a gari na lap lou a hile, jing nikho na ngah kit ding ji. Hiche station delna dinga chu man tah a tho ding, gari umna mun del ding kenga. Hichea chu amaho jong chu jingkah matah a kisem u. Alou kon uva kon a houin an den u kisil man lou, kikhen a jong chu dabba le kisil man talou. Jingkah a chu kisil le phat umlou, gari station kan del khom uva, gari kahung tou khom chu. Ka kham dan dan chu ka lou lhung kei e. He, Pastor pu, gari na kham ham, gari na kham ham, khoh tama, khoh tama, ti pa. A gari kham kahi ham, amaho kham kahi ham. Ka te pen pen a nam chu na, idang hilou ahi. Boiler e nam tabang e kata. Siu hin khun e kihi in, nang le kei Pathen mitmu a hi, kikilensah thei koimacha i um pouvin. Ahi, ibola hiche hi nang le kei chunga hung lhung ham. Eisunpa, eihingpa Adam ngei chu Pathen in, ipi naseipeh ham thukhum khat aneina chun, Genesis bung 3 chang 19 thu a chun, nathi ding ahi, leiya kisem nahin le nakinungle ding ahi, ana ti jeh a chu, leiya kinungle ding sun le pa ho nang le kei ho in ahi suhkei u ahi tah jeh chun. Hiche jeh chun ipi sei ham, thuseipa, thuhilpa Ecclesiastes, number 9na chang 5 chun ipi sei ham le, mihing Adam a um ho jouse chun, amaho chun athi teitei ding u ti akihesoh kei uvin ahi. Ahin mihite ho vang chun ima hetna nei tapouvin. Amaho kipaman san ding jong imacha nei tapouvin ahin. Ngailutna te ho, lungsetna te ho, mi hotna nei te ho, engsetna neina te ho jouse hi mang tan tin. Nisa noi vannoi a hi amaho hetna hi um tapon tin. Koiman ima agel talou ding ahi. Hiche ho chu mihemte umchan ding, mihing Adam ten igel dan ding eina seipeh ahi. Hiti jeh in tuni nakilensah kiphaosah ni jong hin lang le, leiya hi nang le kei, itobang in sum nei, itobang in len, itobang in haosa jong le na, agenthei a nasimmo a nanuisat pen le. Matthew bung 28na chun, Jesu Christa hung thi chun, lhankhuh jouse chu hung kihong in ahin, Jesu Christa mitheng Adam a kona mitheng ana thisa ho jouse chu, Jesu Christan mithi mut mang lou ding chun ama chun ahin thonoupi tan ahi. Le lhansong kisun hi ajen ngal tahtah ahung hi jeh chun, alphabet jong jat chom chom hung hi jeh in, sim ahahsa jeh in. Khatvei kahonna chun anai val in kamu chen pon ahin. Kadin gamla la hile kamu chen in kasim khel ji ahin. Hitobang jong thil um thei ahi jeh chun, hiche lah a jong namu soh kei u ahin, hiche lah a kahin sim khel ahi jongle nei hethem uvin ti jong chu kahin sei ahin la. Le, ana molliemsa. Adalhah insung mite, laigil a tham jing, mangmo, atah a suhlot um a um theina dingin, sopinu Lamkhonei le sopinu Tingkhokim te lhan hi, hiche vannoi leiset insung mite ho damsung seh a amahon ahet jing suhlot a um theina dingin, kei Reverend K. Lalramdin, Sectional Pastor in, Pakai Jesu Christa min kahin don ahi. Le, Pakai Jesu Christa minin, hiche molsong hi kahin dingdoh ahi. Le, sung hi Pakai Jesu Christa minin kahin don ahi. Le, simdohna kahin nei ngal ding ahi. In loving memory of Mistress Lamkhonei, 1944 to 1968, late Jamsat Guite le late Phalkim Tate gup lah a atahpen dingin 1944 kumin apiang ahi. 1960 kumin late Reverend S.K. Samte toh ana kiteng u ahi. 1968 kumin a-it angai teng nusia in atoldam ta ahi. Tunu Laigil a kijil in mim bang kahin piang a, tunu pheitung a nao bang pom in sungtui lo man lou in Niang lungsia in, laukha in na kia ta. Pi le Chin, Ngaiteng, Theilian bang lian i sua e. Dated Thingkangphai, 4 July 2026. Suangdohtu atapa Mr. Lalminthang Sangte family. Ti ahi. Aban a kin ding le. In loving memory of Mrs. Tingkhokim, 1953 to 2025, late Semkholun le late Lhaikhonem tate giat lah a, atum pen dingin 1953 in apiang ahi. Late Gojamang, Chief of Tonzang toh 1974 kumin hattuam dan in akiteng u ahi. Dated 1st January 2025 kumin Amuan Mangpa konga toldam ta ahi. Dated Thingkangphai, 4 July 2026, suangdohtu Mr. Lunminthang Sangte and family, chi ahile, le hi lhansong kilom tah tundoh dinga um a hon thei um jin Pathen loupina chang hen lang, Pathen koma taona mang nge. Hallelujah, amen, hallelujah, Pakai. Mihing te ho, ka damsung nikho chomcha khat pa, hung pa, go pha um ji. Ahi leng mang ji pei banga hi Pakai hinkho mang ding le meibul hung um a mang kit tabang hinkho ka nei na ding uva ahi. Hiche leiset a hin Pakai ka hung pengdoh uvin. Ka masang ding u hi Pakai imacha mahetna neilou le ka tahsa chunga lungdon lunggim le natna hung lhun a jong imacha lo theilou va hinkho ka mat lai uvin. Leiya kisem le kile kit ding nati ho lah a ka sopi teni hi ana lhung ahi tah jeh chun, O Pakai, insung mite ho, alungsung uva Pakai, mang louva tham jinga Pakai nangman, hiche tahsa, O Pakai lunggil a um jing, mudoh umna, tundoh um theina dinga isongdoh Pakai ahin semdoh hi. Na min theng ka hung doh hi nangman loupina changin lang. O Pakai hiche tabang ahin semdoh te ho jouse insung mite ho nangman phattheiboh in lang, hiche song Pakai in kiphudoh a jong gal a kona koi song ham, ti a min doh phat u jongle sopinu Lamkhonei le sopinu Tingkhokim lhan ahi, ati ngei theina ding uvin, suse thei lah a konin jong nei chom khensah dingin na khut theng ka hin lan ahi. Ijakai ka bol uva nangma loupina hihen tin Pakai Jesu na min theng kom ka tao ahi. Amen. Le, phat chu conductor khut a ka lan e. Kipa e, eihoupitu Reverend K. Ramdina, Lalpan tamtakin malsom tahen lang. Tuin program maban chei tin u. Boina tampi jong nen lang jong le chu ma. Ke insunga, hitabanga thil loupi tah mai kibol bol jong in amasan Pathen thangvahna peu hite. Tuhin ja um tah, Reverend Pastor chu tah le, tu le chate hihen lang, koi hihen lang jong. Lamon chate juvin, Pathen minin salam kahin bol in ahi. Keima kahi le join, conductor pa in asei tan, Henkholam Guite kiti chu keima kahi in, amaho dinga pute kahi ahi. Hia chun amasapen tah in, kasei nom chu, Thathangte nupa hi pon khat khat kasilpeh ding kanom uvin, hiche chu kaloinun hun choi hen lang. Kei chu meithai nun sumsan atu ala Pathen in ala e ti tabang a kanei sumsan mo ai chu kan bol uvin tin. Kipa um in ahi je. Tun kaga seinom pen ta chu Lamka langa ka inkote ho hi koi koi hung uvam. Heval te, ahilou le kanu neng le chun te, ka patong lam ahung na um u le, hung kiphong le u chun kati. Tuni boina ima um jeh a hi, hilanga pute dang ho hi hung thei lou hita in tin. Chuti ahi chun tunin ajovin than song hon ho jong abonin, ti chun Reverend pu in anei tan kipa um in. Ahile, kei chu Bible them jong kahi pon, ima jong kasei thei pon. Hebrai bung 9 chang 9 a chun ivet na ahile, mi jouse chu kithi ding ahin, atah le thutanna. Tunin hichea athi teni hi, athi tan, hijeh chun thutanna chu amani chu um ding ahitai, ahijeh chun iga seidoh nom uvin ahi. Tunin thu kasei a le kasei khel ding um thei ding kagingcha in, kakipah in thei ding. Ajeh chu, hichea amasa a ipau Songkido ni chun, tua lam khonei te ni te ka um u ahi. Thingveng ni te ka tung u ahi. Ahile, hiche ni a chun keiman, themkhat, thu kahin sei khat aum. Kasei chu ipi ham itile kasongdoh nau chu, sum na ching in aum in, chutah le kani, tua U Semkhopao nu khat le kapa sopi ahi, kani ahi je. Hiche chu, ahile ka u, U Lamkhonei hi, akichenna le sot mama ta hitia chu, hichea lhan songa kibang a chun noi kum jong kiman lou a ama chu ana thi tai. Ti chu ahi. Hijeh chun iti dan a amani um lou ham ti chu kahung ti. Mihem khat chu apenna kon um le la chu, mihem chu um thei ham ti pa chu kana sei in. Ahile amahon jong, tute ho jong chun nommo asa mama jeng uvin ajeh chu. Kum 50, kum 60 lang ahitai, aum ve phat chun. Hitabang khat chun, thu chu kana sei in ahi. Tu chun ken jong, athu hi sei bang, kakipana ding khat aum in ahi. Ajeh chu, ipi ham itile, tua hi athu kasei be, Thanggin min jong kapha teitei ding, chutah le, Kiching min jong kapha ding, chutah le adang dang jong, hitia chu, Tingbel ho ahi, adang ho ahi, hiche chu kapha angai. Hichu kapha lou ahile, pasal khat in, totna khat in, thu khat asei. Kuki ten video asem uva le, abep pa kho, kap ding atu le, akap ding thei ta ho min da thusim cha kisai thei ta poi. Ati khat aum. Hitabang a chun thu jong chu isei thei lai le, kisai thei lou ti khat aum. Hijeh chun tua chu, hitabang chu nahon jong in seidoh na ding uva. Hichu chu kahin seidoh masa ahi. Mangboi kiti khat KNO a, ipi ham, spokesperson kiti khat ama chun, akihouna uva mun jou kiti pa jou chun Colonel pa khu akihouna uva chu, Ana chun, aho didi, Mangmoi nang hi, ima jouse ana phen mama, hang jong na hangsan in, MLA le na din le iti am, ati. MLA a ka din a le Sajiwa jail a ka umna chun, police hon jep atin ei jep uvin. Chuche chun, MLA chu ka din a le, chipa khu, ei jep. Tunia, ipi jeng lang le tabang a loupi tah mai le thupi tah mai a tuten thil ho na hung bol ho hi, ka ngaito in ana kidang jong ka sa in, loupi jong ka sa in. Athang teni ahin, hitia chu, ni mo tah, hitia le. Hiche ho hi, hitabang thil hung kibol te hi hoiya kon ham kiti chu. David in, chung, ei panpi hoiya kona hung ham ti le, chunglam ka ve in, chunglam a kona ei panpi chu hung ahi tia. Asei tabang. Tuni hin ama panpi ding chu. Itabang a iti u tan ti. Tujing kal in jong, chapang ho koma ka sei tai. Sei ding tampi um in tin jong le thu hi tam sei lai ti e. Ima ti poi tuna thil hung kilo lo pen nei a le. Ani, agang te ho, pa la dang dang in hoi ta thu bia tabang a pi san le pi ta hi bol lo hi. Ka ga sei doh nom in. Ka kipah in ahile, sei kei lou, sei val lou, hung lou ma le, ngai lou ma le, san lou pa. Kipa um a, pute a pat in, i houlim ngai ngai tha jou tauva, tuhin, i program hi, neokhat sudang lam itin u, in neite phat ahi, in neite phat jo phat le, Pathen chawihoina la isapeh dingin sopinu Chindeiniang hin tin, Chindeiniang in Pathen chawihoina la sap sunga hi, nei lam hitan lang, ahung lam hitan lang, tu le chate in pahcha peh nop ahile, hiche hun sunga la sap sunga hi, pahcha pehna dingin ala kisingsa din ikihetsah a. Chun, hiche tah a hin, nangma kha toh kei a kibat lou jeh kha ala melchih un lang. So, asopite phat chai phat le, sopinu Tinkhokim min sakte in tin, amau jo phat ahile, i Samte inkon, Thingkangphai, ite kha ala kiging dingin ikihetsah le phan tin, tuin, i program dungjuiyin, in neite phat a, hun la dingin, in neite ahun lul tah lou dingin, kou ta ngal e. Le masan, tuni tabang hun hoi le hun pha eipeh uva Pakai Jesu loupina chang hen lang. Thadou ham a kan sei ding ahi e. Ka inko, ka louko, ka sopi, ka u, ka nao ho jong chan neina hethem jeng uvin lang. Zou kahin, Zou lah a Samte ho kahiuvin, keiho hi. Ahinla, kana penna hi, pute khosahna muna, pute bel a kana khosah khah tah jeh u chun kaham kapao hi, katho thei pon, tileng thupi le pi seina hi katho thei lou ahin. Hita bazar ham tabang ho ahile chuang chu katho thei tho ahi ti jong chu neina hetthempi ding uva kahung tao hin tin, tuni nikho a kasei nom hi ahile, hiche lai insung a hin kanu Len, tin katin, kanu Lamkhonei song ahin, chule kani Tingbem song loupi tah hi, song honna akinei tan, hiche lai mun a hin, u le nao sopi tamtah hung kalson khom ho hi, iti ti ding ham, welcome speech ti dan deuh jong ana kibol pon, chibai ima jong ana kihom man pon, ahung lhung masa, ahung lhung nukhai ti chun, itouna mun diu chihna del uvin, pute lang ti ding ham, inneite lang tin katin, kana fel la louvin, ahile, khat le ni chu pate hon ana bol uvin tin jongle kei tah jeng jong hi ka fel lalna khat ahin, u le nao, sopi, nu le pa, insah inlhang a, chule, heng le kom, ahung kalson ho jouse hi, ahun le phat tah in, chibai kana hop thei lou jeh in, tuhin Pakai Pathen min uvin, nabonchau chunga hiche program, ana kigong thu le la, ana kigong mai mai jongle, asulolhing nangho nahi jeh uvin nangho nahung kalson nauva, kakipah vetsahna in, nabonchauva, nachung uva salam kahin bol masa nahi. Chapang cha akihi in thusei la sah jong hi kithem poi, pate ho tile la aum gam kit tahin, ana thi gam tauvin, thing umlouna go kijang ti tabang ahi, chapang lheh jongle kahung kimangcha in, thusei la sah jong hi kithem lou ahi jeh chu kasei khel, kasei val tamtah hung um ding ahin, chu chu neina hetthem diu hi in tin, thing umlouna go kijang tina nana chu go chu, isuhkhel kha le keh pei pei ahin na, abol khel kha le akeh ahile, atum tup, asutup ding, atum tup ding chu mipi hung kalson ho nahiuve ti chu, kahin phondoh nom khat le kahin seidoh nom ahin, hiche, kanu Len hi amaho kapa Len toh akichen jong kahepha poi, Kouthang jong apeng in athiu jong kihepha lou, kipeng naisai lou, kipeng doi doi lou, khu le khang jong kihe doi doi lou, inu nao uva kijil naisai lou, athu ala jong kium kha nai mong mong lou hijeh chun achanchin u sei ding chu kahet lou top ahin, asunga kigel hi achanchin u ahi jengin alhangpi khat a, asung jong ahin chule a banner jong akitah in hiche hi, hi jengin tin, sei ding sah ding tamtah um jongle seithem lou te, kahiuvin, lhasam te kahiuvin, ijou a kana sei ma bang chun kapa teu hi, mi tam lou, mi pung lou te, insunga jong mi pung hat lou te kahiuvin, kapa Sempau te hi Thanlon gam a ana cheng u ahin, ana chen nauva kipat a hi, kapu hin ana pohlhah a, hilai mun a hi ana cheng khom u ahin, hiche ana chen khom nauva hin, u le nao sopi ana kingailu tah a pangkhom le cheng khom jing u ahi ti jong hi neokhat kahin seidoh nom hin tin, hiche ho chu ahung kipohdoh dan ho le ahung kikaihui dan le akilaina, aki-inkup dan ho chu aning a kah jong kihe kit lou hinalai chu, akipolut e, napa Len u te hi Thanlon gam lang mi ahin ahung kipolha e ti chu kihet in, ahi chu hi jing adang imacha kihe lou. Thingkangphai mun a hin akicheng in, kapa te ho hi, iti ti ding ham, kapa hi, seisetna ahipoi, avangse ting katin. Ajini, Zonung ahin, a inchen a lou chen a hung chat vei phet in, keiho hi kum sotpi tah Thingkangphai hi kana dalhah uva, Phailin lang ho vel a kana khosa u ahin. Kapa hung thi jou phat a hi, kapa neo, kapa Jamang toh, kapa Len, kapa Sempau, amani kithua hi Thingkangphai mun a hi eina polut kit u ahin, akigolhang panpan ahin chua chun, khu le khang jong akihepoi, Hello, kipa ume, ahung jouse, salam kape. Tua hi, kei kanu hi, kapenna hi, nahon ni, ahe jou mite, ahelou jou nam diu hin na. Tua hi, kei kan sei ding na. Jousena tua, kan sei pe ta, tua ni ngai tho. Kanu hi, kei kapenna para kanu hi, kana mu lou hin na. Kapenna jong khu, hoilai mun ham ti jong kahe lou. Nehru Bagh a hoilai a. Nehru Bagh a hi kana pen dan chu. Kanu toh kapa hung kichen chu. Kanu toh kapa hung kichen chu. Kapa jong MLA na kai chu. Akai jou a hi, kei hi, ahi na bu nai lou na. Kapa hi MLA na kai Thanlon na kai a bi nga para Delhi a. Dairang, Tuining, Saibol na. Pale Tuining toh Saibol toh. Pale Daijang toh, ana te hin, ana kai hin ama hi. Ale, chulai chu eina kipe nai lou na. Kahung pen hi en vop jou. Nagaland a jong, kei kahung pen hala, Nagaland a lekha, Bible ana jil in. Huchea para kei jong ima helou. Ale ka pa chu MLA na kai lou a ka pun jong, ka pi ten jong eina seipi na, kei imacha ka het lou na. Ahivanga mi banga lekha them la kilou. Huti le MLA kai ding le chu sotpi a ka ding ta chu kei jong. Min ei ding ding vanga na, kei jong MLA ka kai ta chu. Ban, tua pa te sanga jong hi, si le pha le ipi ham. Ale langa chu sei ding kipa me. Ama hi, ka nu hi na. Ka nu hi, ka pute hi, ka pute pa hi sopi ka chu. Kei ima kana het lou na. Tua ka pute jong hi ana sei na. Ka pu ama hi. Ka pi jong, ka pi jong um ve ta. Tua hi ka pi ama jong. Ka pi toh ka pu hin ama ana het ti chu. Keiho hi neo nalai, keiho hi ka naopa Mamang toh. Nehru Marg hi ka lut chu ka pha la kana kigop pu chu. Chulai jong chu Nehru Marg chu in bahar a ka um na. Ahivanga chu in kinei ve lou chu chulai chu in a ha, mi jong tamtah ve le in bahar a ngen a um na. Kinei lou lou, ka kilou chu tai. Ne le don tai sum sum le pai ha. Thi le te na ha dan. I thi di ba, i hin di ba, i ti bi jong kipha nalai chu. Ahile ka ngai lou lou chu ama jong khatvei hung ding doh le phante. Jong khatvei hung ding doh le. Ama jong hi, ka nu jong hi ama hi na. Apa dam lai a hi, aloipa dam lai a hi, bongnoi gari nei hi chu. Kei ima ka het lou. Lamjang toh, Bullen toh, ka ga la na bongnoi. Ele, jing ta le da 5. Kithou nailou le da 5, da 6 a kang kipat toh, a dap a dap mai. Bongnoi la kati kang lhun phat le, pung 10 le an kaneh phat 11. Jingkah le pung 6 le kakipat toh hon, vai le, vai ma an kaneh hon. Kang kisen doh kit le, nahung ding ham, nahung lou ding ham, an ti kit le. Bang le ama jong hi kagang a dam lai ahi, bongnoi gari anei. Apa te ho hi, Bob le jang khu le, Lalpi vang chu um thei ana. Kili jong jang, nu jong um a, Bob jong um a. Amaho jong hi, keiho hi, tu tengin, tu tengin hi va, tua Thangboi ho loi jong hi, Thangboi jong Kaplal jong ahin na, Paokulu jong ahin na, Pa le Lintilal jong ahin, tua Pate Langlu hi, Pate Langlu hi, Pa lam ahin na, Pa lam jong ahin, Pa Su lam jong ahin, Pa le, adang koi ha adang. Kipa min, pi le tua hi kei, tua tu te hon, cha te hon, kei ima helou, kei ima neilou pen, a le ka thiu lou pen, ta, a song do di jong kei ima ka khel lou, ka ni song do di, ka ni song do di, amaho hi ka ngai chu, amaho na kei ngai ngai chu, ka mun ti pen na. Ahivang na sum le pai ha, pu te ta ten, pu pa hi na chu, pa sanga li lo chu, song do te, ati, ka kipat mai. Anu lim na ka ga hol, hoilai, hoilai lai um, ka gam mai do chu. Ahivang, koima isei lou chu. Tua hi, ale asung bol teng hi, u lam toh, u kai hung ding le phan te. U lam hung ding paro. Asung, u kai, u kai ma. U kai, ama teni hin. Kei si le pa le, pu pa khat hin a, min, nu su. Ni toh ka nu su, sung ei do pi in na, ama koma kipa thu kasei. Ahivang a, do teitei di, do teitei lou di, vo sa na, sung i do di, vo ta ka na tu di, ta ka tu do e. Ni jong, mi hung lou si, koima chi thei lou di, bon va hi salam kan pi kit ding ahin, kipa le, bon va hi ani ne khom ding ahi, Pakai Jesu mina kan pi ma hi. Ya kei pi na chu le, Nehru ma ka pin ding hi, ka nu tha pen hu, sum ni ching ya na. Abana, lam ku nei ya na. Abana, nu thong nu chu khatvei hung ding le phan te. Kan, nu khatvei hung ding le. Mi he, mi ya, kan si chu ama jong hu. Dang dung ko ma kan nom la ya, hi ama jong hi ka nu su. Dang dung jong hi sotpi kum 50 ro kan nom. Kum 50 val na kan nom hi. Ai, khatia jong kum 50 val kan nom hi. Ang pot jong, ang pot jong, ang pot jong hu ka pate to dang dung kan nom khom hi. Nang kan na fa na. Ai le. Jong chu Ni ti ho, ni ti ho, i ka het lou, amaho i het diu, i het lou diu, na min jong i, mi na het diu, ti het lou jong nom diu. Ha? Ipi. Kei pa chu na, sol lou ni chu, tam ta ka bol chu. Kei a le se ko ti pa ya. Nei kham kham cha, lhom chai jongle, nei lahpeh ding uva kahung tao ahin, tin amasa in, sopinu Lhingneimoi, tunu Lhingneimoi Pakai Jesu min in hung dinpi le phante. Chule, sopinu Chindeiniang hung am? Hello. Chu kahin bol thei khat hung hi intin, chule abana program hi asao, nasao lu val ve nei ti lou diu, aban bana kan lu to nalai diu, alou thei lou ahi jeh chu kahin lu diu. Intin aman seinom anei ding hin, thilpeh, pon silpehna toh seinom cheng khat cheng ni nei le sei ding koi ti ve. Thilpehna kipa um mama jingin hitabang program hi Pathen jal ahin, hichan ilhun theinau i Pathen u Pakai Jesu min thangvah in um hen o. Tuni in kanu Bem le kapu Thang hi kapu Thang insung adopi ahin, hichea hin kapu Thang pute toh kanu Bem pute hi kibang ahi. Hinla i custom a numei hi pute lang hi kilou nung lang te ahin na. Hichun tunin kapu Thang pute le kanu Bem nung lang keiho atute dinga kaputeu hi tunin lai muna kan dindoh sah nom un, tute chengcheng in thilpeh kabol nom uvin. Amasapen tah in kapu Thang toh kanu Bem dinga apute lang kou masa u hitin, amasapen tah in Pu Hemkholam le kapu Hemkholam Jaolen Haosapu toh Pi Lalning hilanga hung ding uvin lang hung kigon lang, tunia kanu pute, kanu teu pute cheng toh, keiho atute cheng, pute cheng hi. Aban bana nahung kigol ding u, chujou phat le tute cheng, atute cheng cheng thakhat a isil khom diu. O, amin hung sim nge. Hiva hung kigong hi abana Pi Chingteu Molveng. Pi Chingteu Molveng hung am? Hung lou na, aban hung sim kit ne Pu Tongkho Koite, Pu Tongkholam Koite, hung am, ahung ai le aji, ahung lou ai le aji achate hung jong le, Pu Tongkholam hung ding o. Kapu Thang dia apu, kanu Bem dia apute hi, amana ahung kit lou le, Ne Henlal, Quarter Veng, hung am, Pu Helal, Pu Helal, Headquarter Veng, hung kit lou na. Ahile, abana, tunin kanute dinga, Nu Chingkhovung, kapi Lhaikhonêm dinga, anao, ani ahin, ama ihung dinpiu le phante, Pu hilanga themkhat hiti lang deuhin hung kibol uva na. Kanute in, kanu Chingkhovung ati ti jeng uvin na. Sopi numei ni ahin khat chu adam tapoi. Chujong hi kanu Chin, anu hi kanu Chin min lou. Chuchu ahin kapu Thang pute ahung theilou cheng lang chu hintin abana kanu Bem anung lamte hung hi kit ta na, in nei langte. Ta hila. Ta chu kahet chu. Nu Bem nung lamte a Pu Henkholun, Pu Henkholun hi mi upa ahin. Hung he o ma chu Tuibong a umin, abana anina tua hung ding. Chapang jo jong le hilai Thingkangphai a hi kapute, kapu Sempao la, ana thi bai jeh in ahinkho ana chom jeh in. Atute in kin kanei seh u le, kapu, kapu tia kana hol u. Thusei, thukha, thukipa um sei hi, phat sea chapang cha hi jong le, kapu Henkholun hi ana hi jing jeh in, tunin Pu Henkholun, abana Pu Lam, Pu Lam jong hi anai lam, achunga um Pu Rai ho jong um nante, chuteng le adang dang kapute jong um nante, jong le kajap pha pha u tute ho in, kan kidei lhen jing u hi, kapu Lam. Phat seh le Pu hilai a tute cheng toh ikimu diu kati le Pu Henkholun, abana Pu Sonlam, Pu Sonlam pute langa Pu Sonlam hung ding o. Abana kapute langa dinga atu hi kit na. Kanu Bem amin lou na. Amin lou nu dam talou. Tunia song idohpeh nu, kanu Bem, amin lonu dam talou, ahivang achapa, amo ahungin, hiche chu, U Let hung ding peh le phante. U Let hung ding le. Hiche langa, tuni a, tuten kabol got jeh uva hi. Abana hin, kapu Sempao toh, kapi lam khonei kichen a hi, keiho hi khatcha kapen nailou, injo a kapu Thang in jong, ken jong kahepoi ati banga, keiho jong kahet lou. Kapen masang uva, kapu le kapi ana kichen a. Aya jong houbung ana um nailou. Presbyterian na, Lingsiphai a khu Presbyterian houin a ana kicheng u ahi atiuvin, akijah tho ahitan. Hiche akichen ni uva apalai a pang kapu Sempao palai ding kahol jo jo tapon na, kahol ahi kamu jo tapon. Hijongle kapi Lamkhonei hi athin, aloinu ana pang hi P L Ngainem, M Lhahvum a achengin ama jong ana thi kit tai na. Hichun tuni in, Pi Ngainem, kapi Lamkhonei athin nu hi, kapi Lamkhonei song kido ni hijeh chun kahol tem kit uvin ahile, adam talou vang achate kahin holdoh uvin, achate lah a hung chu, amin kahe hih e, hepu Dinpi o. Lhahvum a pat, kapi Ngainem, achapa hung pen chu. Pu Jamlun. Ihung dinpi uvo. Kapi Ngainem, achapa ahi e. Kapi Lamkhonei athin nu, atoukhompi nu. Thita jongle achapa um jeh a chu. Tunia hiche ponsilna hi, tuni in. Hiche in nei kapu Thang na, atute cheng hin kagon hi chu. Kadeidan tah uva hi, kapu Thang in hitabang program loupi jong hi iti agon kiti ham kisei thei talou na. Hijeh a tunia anu toh kapu Thang in, anu toh ani song adon ni hi, keiho atuten jong loupi tah ka um uva, loupi tah kagel uva. Kipah tah hi ka um u ahin, hichun ka atute chengin, ibol thei u ipi ham tin, sei ding um jongle, pute ho toh kaga sei un, toh ding um jongle, pute jong, kakou uvin tin, katong khom un, puten eingailu uvin, tute jong hi, pute langa kalhahsam vang uvin, pute bei kahi pouve. Kapute diu tama tama hi na, Lamka langa jong, hoilanga jong tampi kanei uve, hijongle, anai khat aum ti khat aumin. Hichu anai pen a um, Pu Henkholen sanga tah jo jong um e, Pi Henkholun, hiche kapi aloinu jong um e. Hijongle ama sepai ahin, akimangpha ngaipoi, mi upa hijongle, anaopa hijongle, Pu Henkholun hi, pute kin jouse hi, kana mat u ahi na. Hichun tunin kapute jouse jong tute chengin, pon kasilpi nom uve, hijongle, tunin hi dam mai intin, tambe jongle hung noh ding ahin. Apha ding cheh a hi kan lhen uvin eina hethem un lang. Pute chunga kakipah uvin, kapute tunia hiche ho jouse umlou hile. Tunia atute cheng cheng hi kaum lou diu hichu. Hichun. Themkhat, lampi bon ima um jeh in ahung thei pouvin, atuten kahol uvin. Hijongle, atuson hitauvin keiho hi na. Kanute ho hi ama dinga atute u ahin. Atu nute ho, chate ho. Hichu ahin. Chubana kana kou khel khat um e, kingaithem di bol khel umlou, bol kha umlou hin. Pute hi anai lama mat thei ding hi, anai lam lam in kakimat jeng kapute, atute la ye chu, kachung thu sei ding jong aum jui jeh ahi, anai lama hi kamat kit u khat. Boina ijakai a poimo penpen ahi jeh a anu kha pen a kakoi ahin. Tu chunga kapi Lamkhonei jong hi kei jong atute hin Zopau tho kahipon, kanu jong Zopau tho ahilou jeh in na. Kei jong Zopau in thu jong chu kakhuthang toh kajih thei tapon. Thadou pau in kajih lhonin, athusim chu kasei lhonin. Thadou pau kasei kajih jou lhon vanga chu hichu hiva jih thei ahi kit lou jeh in. Zopau a jih angai jeh chun kapu Lam na, kapu Mang. Kapu Pum Mang hi, kaga che a, ima jouse kaga doh aman, ei advice uva, apao jong aman phatah a eilepeh uva, tunia, Zopau a kanu Bem a hihen lang, kapi Lamkhonei a hijongle, hoitah a kijih thei a simdoh thei a um hi, kapu Lam toh kapi jeh ahin, hijongle kapi chu, kapi toh kapu Lam hung, hon hi anin hung simkhom lhon intin, Pu Pum Mang teni nupa hi athah eigop diu, kapu Pum Mang. Hung ding le phante. Ya ome, Pu Pum Mang. Ngo, ngo. Kapi jong hung he o. Chang kile a, eile khompiu hi jin. Tunin, tute, pute ahung lou ijat ham khat jong aumin, tunia hilai a hung ching hi ijat ham. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get, ko, 10, na. Hiche pute ni vang khat silkhom diu, ken kasilpeh mong mong ding ken. Adang cheng silpeh din, tute cheng hung pot vo, Lhingboi a pat, Munkim, Lhingneo, Kholmang, Moite ho jong, Paulin loinu ho, tute cheng cheng hung vo, hung kigol uvo le. Tunin, i pute hiva um cheng hi umlou hile, eiho ucha cheng hi i umlou diu ahin, tunin. Hiai hansuan dohna toh kisai a pan kon lak u, un kon seu, kon ngaihtuah chiauna kalung adong sung mahmah a. Intek pa kachi ding ahi a, kapu Lun, kaicha Lun Minthang. Abei toh thu a isim mahmah a, himahleh tute afel thei mahmah uva, aphatuam ngai mahmah uva, kangaihtuah khel, kangaihtuah phat lou tan in a, kahung gamtang uva, kiphal tak in a, hiai a ka sanggam te hansuan doh thei ding dinmun a kahung um man un a, Pathian tunga kipah thu gen in, katute tung mahmah le kipah thu kagen ahi. Tuna kalom nom pai hen lang, hiai a tamlou chik thil hi khat, ut khat kanei uva, huai kon hi jol diu. Tuna intek pa kapu neo Lun Minthang le aloinu hung pai hen lang, hiai a kou le puan khat kon silsak jol diu. Pasal. Ama hi ka tahpi na hi a, afel kasa a, hichi banga hi idea tampi ana nei khong, ama felna jal a le tampi kha, thilte ana pai jang a, amidangte chu ana khasa kei un lang, ama nupa hi abik takin a, kipah thugen siamlou kahi chan a, pute na puan khat kon silsak diu. Apau toh hung pai le hoi. Hitai jongle neokhat tute chunga hin kipa thu neokhat ken seibe nom in, adeh seh in katute hi afel mama uvin, pute hi akifel jou pon, hijeng jongle tute felna jal in, program ho hi kitup thet thet a kibol doh ahi, sumdoh jong hi mo bol bol jou chi jong ahipon, ijou a, ikipat til lang uva pastor pan jong asei tan sumdoh kiti hi, Kalung u akham e. Hijongle Pathen in eiumpi in, tuni chan gei in damna eipeuvin. Henge, mi insunga dingin hatmo lheh in lang eima bol thei nei lou in, kaumna mun cheh uva Pathen in eiumpi in, kaumna uva toh thei tham mo katham uvin. Hitichun hinkho kamang uvin, tuni chan gei in hitichun hinkho kamang uvin. Ahin Tingbem hi joule, jam dingin ana sei ding hin. Hiti jong cheng khat kasei ing kate. Ama hi sun le pha neilou, hijongle kasopi lah uva mi phapen, Pathen phattheibohna ana chan a, hinge Pathen masanga kipah thanom a, akhut benga ana lam thei ahi ti kahet in, kalhamon in alhagao jong kipah inte. Kei jong kakipah e. Hilampang hi, hichan a ngang katin. Tuni hin kei hi, jouva kasei tah bangin, mi pung changsa kijang jong. Tuni hin kasopite hi, numei sagi le ka u Sen kaphau ahi. Ka u hin aphat lou tilen, hiche ho hi akisei ngai ahi. Pathen in ahinkho ala hi aphat ahi jeng. Bailamtah in ahinkho hi ana che masa in. Hitichun numei sagi hi hinkho kon mang uvin. Lungkham tah in insunga kineppi ding jong um theilou. Ka u ahung bei jou hin Lunminthang jong hi neocha khat apha in. Ahin, abul lama hung lut tou jep leng. Thanlona kahung chen uva, kanu kapa te toh hinkho kon man u, neocha thusim hi kasei doh nom in tunin ka hinkho thusim hi. Thukhat a kasopi ten jong, ahe um ding, ahelou um ding, ahi in. Amasa hin kanu le kapa hi Tamenglong kon ahiuvin, Tamenglong a ana um, hitichun phat chomkhat jouvin, ahung kichon un, ka u Sem Khopao hi Mission Compound a apeng in, apen jou hin Thanlon kajon uvin, keiho numei sagi hi Thanlon a peng kahiuve. Kaboncha in kapeng uvin, kapen jou uvin, 1954, 55 lah a chun kapa hi heart attack in ahung thi tan. Hilai chun tua, tunia song idon u hi kum 3. Bep keiho jong kum 7, kum 8 lah bep hinkho kamang. Kei jong kei hi, ipi ham, thil hi kahe nom in thil jouse hi kanu dam lai in jong kadong, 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 kadong nahile, thil neokhat kana he. Kapa chu ahung bei tan. Ahung bei phat in, ahile, hilai tah chun Doctor Kala Thanlon a sotpi khat atouvin kum 10 val. Doctor Kala ni aumin, Doctor Kala ni khat, specialist pen chu kana um khom uvin. Aman jong, koi nahi ve insunga natong thei ati. Ka u Kimnu hi lekha jong them behseh lou. Hilai a chu 4, 5, 3, 4 ahin. Nang hi phai a nache a, midwifery najil ding ahi atin. Lekha ajih in asol suh tan. Ache in training achai in, service kum 3 abol in, abol jouvin, ahinkho akichai in. Ahile, atu, achapa Ramso hin ahinkho kichai in. Paoboi vang, tun hoiya um dem, Langgon a aum dem, amaho Naga dan a um tah jeh chun kot lou maithei ahi. Ahinla, ka u Kimnu chapa alen pen, Ramso chu aum tahih in, hileh jong chapa khat le chanu khat anei in, achapa jong chu aum kit tahih in. Achanu chu Thingboi ahin, Paldai a, Hangkhanpao te, Paldai House te monu. Thingboi hung dinpi u. Hung ding doh, na inneipu toh, nachate toh. Aum ding uvo, gang dei ding uvo, phat um he. Oh, apa an hun inte, ai to. Cha chu hinkho kamang uvin. Ahin. Jenge, achate um tahih leh, atute. Tunia kin kibol hi, kasopi chate, atute kahi tauvin. Hinge, numei ngen chang, pasal jong ga lap ding umlou na, numei ngen chang kahi. Ahin pan kalauvin, tunia kin jong hi. Hinge, kon hatah a kalauva, kapan theina chet uva, kapan jeh uva, hiche program hi suhbulhing, hikah lah a, soi tan hen hulin in, neocha cha, keiho imacha helou, ati hi nama. Neocha cha, hile jong, ahithei dan in, thing umlouna a gu, katin kapang khom un, a insung te pau sun lam ho ahi. Koi ahi na dang dang. Na min u bona kasei man lou ding ahi, kasei ding atam in. Abana hung che la kit in katin. Ahile Thanlon a kahung cheng un hiti chun, phat chomkhat kahung chen jou chun ahile, Doctor Kalan ka u chu nurse dingin asol tan ache tai. Ahile napa thalheng ding chu koi ham hol un atin. Kon hol tauve. Kei jong kicha pang, ka u Kimnu ho jong nungah pan pan. Ahile hichun upai umlou. Tua Lentinlal jinu, ka monu, Thingneikim pu hi, ka u Henjang hi. Ka gapui tauve, lamlai chinga. Ka gapui un kapa kham chu katohsah u le, ka u la hita chu hung vah gamla deu deu ta, Cherrapunji la hung lhung ta. Hung lhung phat in, keiho hi chapang sagi, kanu toh get, kanu la hat talou. Ahile, ka u Henjang jong chu, ru kichem jou lou hi ti mai hin kate. Tulai hile vang, il ding hin. Ahile, akham jong chu min a-eng in, adeicha in. Nang hicha a numei sagi, anu toh get navah ding, navah jou ding hinam, navah jou ding hinam, ati ti le. Ka u Henjang chu ajam tan na. Ajam in, ajam jou chun, ama post hi, ua, nahet um a, Langpao kiti Thanlon mi. Amapa chun akitoh in, pension gei in akham chu kichan ta. Hiti chun phat ahung che kit in, ka u Ngainu, abana, ama jong amin lou te sei leng, um talou. Ahile, ama jong apa ahung thi in, ama ameithai in, ameithai jou chun achaten ji anei in, achate jong, henge, meithai toh, meithai lou toh um in. Ahinla tuni kin a hin hung joupi. Tunin ka u Ngaitute, nem ho nang le nabon in hung ding diu boi. Nang nao a ding u koi nei u na tute jong, achate jong. Ahin atam jo hi an hu nei jong u. Hicheng hi. Hicheng hu jong hi. Tu khat a, meithai. Apasal um talou. Ahivanga chate atu le dua na hin ku mang. Ahi. Tuni phat a, phat thiang in, phat phate eipeh uva, gol le dai te umlou khel a, ikimanchah thei jal un, amasan Pakai Jesu kathangvah in ahi. Kakipah e, tilou jong sei ding kanei poi. Kei hi, thusei ho jong hi sei theilou kahi. Sei ding le tampi sei ding, kanao chungchang hi ken kahin sei ding. Thingbem hi numei sagi lah a, amasan kasei ding khat kahi. U le nao, nu le pa, pi le pu, sah le lhang a, u le nao, eingailu uva hung kalson ho jouse, vanin salam kahin bol e, kakipah mama in ahi. Tun, keiman them hih le jong, tunia kasei lou chu sei lou hita ding ahi. Din jong kagot lou ahin kagel lai le, kanao um talou ahin, tuni hin sei hih leng nung le kakisih ding ti jal a hung ding kahi. Kanao hi kalungset mama in kangai in. Tonjang a, Tonjang a, ahaosapa Gomang toh ahung kicheng in, ama jong avangset jeh in, cha le nao neilou jeh in, phat chomkhat jouvin, aloipan ahin dalha tan, huchun, ama hi apau dam laiya, phaiya, alko ji, lo ji nati uva, huche a khu, Colgate atoh ahin, ache chu ache tou ta le, alam van na ding in aumlou jeh in, ka upa uvin, Bem, nache le, nava le ta le, Tonjang a kipat in, Belhing lan, phai lan an hung jou hih in, in mun kahin pe ding ahi, hiche a in sa natin. Amani jong phai a sot tah a um lhon in, in a, phai a um lai in ka u Lamchapa hi, hiche achenna hi ahin sah sah in. Huchun Tonjang a, hiche a hung um kit jou in, Tonjang a kiche lhon in, Tonjang a gam thu in, kihouna ding um e tin. Gomang chu ache kit in Thingbem toh. Huche mun a vangset um tah in ahung thi in, Thingbem in jong sot thim tah chu ahung um in, Gomang ahung thi phet in, a inkote haosa napoh ding ahi, nakile lou ding ati in. Ahivangin Thingbem in, kei vaikhu banga abucha va, ni seh seh um a, ken haosa kapoh lou ding, kanaopa uvin apoh ding ati. Haosa sit api kai na naopa chu. Ama chu kin ahung kile. Kangai mama in asei dan ding chu. Tuni chan a hi kap jing kahi. Thu chu kathu ana mama. Kei jong dam thei lou, ama jong dam thei lou ahin. Jingkah seh le walking a kache lhon in ahung simse. Khatvei le chen ti thei lou pin. Heu, ka in mun hi jo jeng hite ti. Kei jong, doctor ten hut a soi na na na. Ama hi kajol tan. Boi tun go ti che di soi le tun ken na na jui thei lou ding. Na umpi ding hung hahsa ding kigel in lang hoi. Hiche a hin doctor athem them hol hi kin kijen in kati. Doctor kaga vetsah le ama hi. Anatna hi agang ahin, lha 3 dai talou ding tin. Kei hi mi lungmo, mi hopmo kahi. Thu le la jong kisei thei lou, in a jong hi. Alut le aneh chou chou bol kha hi. Ka naote chungchang ahi kha kihal chan ana hi. Ka in kha ten. Ti bu na e lum pi. Thingkhamphai a, songtho te hin chomkhat um thei ti ka ti le. Ni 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 thum hi hung tha phei un. Ka in Pathen, nang ban Thingkhamphai a na um le na dam e na e. Ahi ma e Thingkhamphai a ka um. Ka naote ka ngai le ka u te ka ngai. Ho hi ka gel le. Tuni hun a hin. Soi mo to leng jong. Kam khat kam ni be. Ka soi lou le nung le ka kisih dei jeh a ka un le na e. Ka un jong asoi tan hile jong neocha khat in na peng. Chapa nga kin thei a kana um lai. Bang mong kan than lo na kipat le hung phu to. Neocha cha ka hi vin. Tonglet chapa chu tong, Pamong chapa chu Tonglet ahin. Tonglet ho. Apa ho hung thi jou le ama ka kingai uvin. Upa ho hung um in upa uvin. Sun lam ahin. Hen kholian na hin a khoi hin an ve to kit. Tin kana kive to. Ti chu phong le chang khoi. Soi le. Mo jong a khil khil a mo. Keiho dinga ka chung ka noi jong um mai thei nante. Hile jong, ka un mo pon a na pi jeh uvin. Amahon jong, mi mo le un jong ka nao te. Ka nao Henkholian na hin. Ka nao Lulu na hin. Ka nao Sunlam a hin. Hoitah in eikem uvin tuni chan in. Ipi ipi thil ka bol uva. Kin le ne dong ka nei le jong. Aphat seh in, Lilin in, kipa thusei na hin houlimna le ama in hitin eimanpi na chunga jong vel vel in ka kipana thu ka sei thiam lou ka hi jeh in ka sei khel, ka sei bal aphalou um le Pathen min in kingaidam hite ka kipah e. Kingailutna hi ipate lang sanga inute sopi lang hi, inute sopi ipu ipite in eingailutna toh, ipate inute in eingailutna hi akikhe mama in. Hijeh hin kanu kapi jal in hilaiya kapute ho jouse in eingailu uvin kanu jong avangse in, ama apenpen in apa athi in, achang leilei in apenpi pasal jong umlouvin, naochaga in ana um in, kapu Semkholun in Thanlona kona kei kaumna hi hiche Sadar Hills lang Leimakhong Army Headquarter koma khun kho a kho cheng kahin, kanu hi, anu toh genthei tah a ana kivah lhon ahin. Hijeh hin kanu hi, kapi hi ahung kinungle ding kapute hon adeilou jeh in, achate dol khat toh ana kichensah uvin. Hiti hin kanu hi umna ding helou tabang a ana um phat in kapu Semkholun hin ahung puiyin hilai Churachandpur Mission School a hin ana kaisah in kum ni le keh tabang hi akai in, hichea chun ama jong nungah akigo ahitan, 1942, 43 lah chu ahin. Ahile kum ni le keh tabang akai a summer vacation akilhauvin, anu koma dingin kanu hi kapi koma dingin ahung le, kapi chu mun chom a, ana jinei ahi jeh chun alhunna ding, agam nga ding te koma alhun le, hiti chun school chu summer vacation akichai vang a chun nungsol talouvin akihen den tauvin, achenpi den tauvin. Hiti chun kipuldou to in aum lhonin, kapi hi kei jong kaneo lai, 1967, 68 ti lah vel chun kapi hitoh, kanu te ho toh hilai hin kapu te ho kom hin kahung uvin. Neo lai thuchin mangmo khat in kapu Semkhopao hin, football apomna, pom khu na. Keihon hiche lai chun Pascal katiuvin. A football jong umlou, apomna maimai khu eipeh in. Kadei dan dan chu, hiche chu kakichoi in. Inlang a kakile phat uvin ahin. Chapang kihi chun gari chunga katou le, kakum phat uvin gari chunga kakidalhah den in jong kalhut tahin. Hiche neo lai thuchin mangmo khat na kachin ahin, kakipah lheh jengin tuni hin, kanu Bem hi adeh deh in, kanu te ho, Kanu Lhing, kanu lam adang dang tamtah, asopi ho tamtah um jongle, adeh deh in, kei kapi, kanu penna nu kapi, nu Ngai, Pi Ngaiting, amin sisel ahi deh jeh hin kangailu in, chuban ama jong ajo a isei bang chun, ajineina avangse in chapa, chanu cha hinglou in, insung langa hung kinungle inpi a tunia hi um ahi jeh hin, lamkhat a kagel le kalung ase in, avang ase in, kapute hi numei langa tamtah Pathen phattheiboh jongle pasal lang hin avangse uvin, tin kating, tuin Pu Lun, Pu Neo, Pu Lun jong hi mi tobang louna lai ahin, Pu Mang anaopa la matah a eibeisan kit u le hitia hi khang kiphasat tobanga um ahiuvin, a inchen u hi kagel jin, hahsa kasa mama in, ajeh chu kapi jal in hilang ho hi kapute ho hi kangailu in, chubana kei jong hilanga 1990, 1990 in tua kaloinu Molnom te chanu toh kakicheng in, chua kona chu hilanga hin kahung um in, hilai insung kahin phat jouse ahin, kivil jou hih jongle kah le kahung in, ahinla kasei banga chu amaho dinga apu langa kona kisamkai bep ahi chun amaho dinga chu akigamla thim tan, kapite se aum louvin jong eihin hetsah pouvin, vaikhonung in kahe in kalha ase in, chuban in kapu Sengpao hung kikhen in, chua jong chun doctor a aum a kave in, hilang athi ni chu kana hepha kit tapon, eihin kou kit tapon, vaikhonung in kahe in, kah le kanu te ho kom hin kalhasetna thu kasei jin. Chubana tunia kanu Bem, alhansong idopeh nu jong athi nau chu eihin he kit lou nalai u. Kei dinga kapi min sisel ahin, amaho ucha lah a jong akilailahna ding chu kapi min sisel hi jong chu ingailutna bana, ajineina avangse kit ahi jeh hin ngailutna tum chom beh a kingailu, ilhun ikonna jong kinei ahi jeh in, tunia adeh deh a naote hon pon hin silpeh u le availhahna, akilhahna tobang in kagel in, emotional kahi leuvin, ipi hile, leiset hi ikholjin nau ahin, idam sung uva athupi pen a igel u chu ihinkho uva, hiche leiset hinkho kichai jongle itahsan u Pathen, ihou u Pathen, thi nunga ama kom ilut diu pa hi, mi na ding in, kimanghil ji hen lang, leiset nopsahna lang ngen ana kigel jongle, hiche hi hilang pa igel tengle tua kapute ho khang kiphatchat tobang tengle kanute ho jong akingaina diu bei tobang, lengvai tah a umna ho hi igel le lhasetpi um in, ahivangin Pathen houna lama hin amaho kibulphu det tah in akibulphu uvin ahile, kanute ho jong hi kakithangatpi in, tuin akhang kiphatchat banga um jongle vannoi leiset hin lai damsunga musit tah ahiloule sinmo um tah insung tama kilang jongle leiset thu ahin, hiche chun nikho khat le mi jouse ihinkho bei a Pa koma ijot diu ahi jeh in, lhagao hinkho a ding kagel tengle hiche kapute insung hi lamkhat a kalungmonpi in, tahsa lamdol a kagel tengle amahon eihet phah lou vang uva hi kapoh nat jeng, alo jeh la umlou ahin, hitobang khat chu ahin, tuni hin nikhat ni chun tua Lalam in neipu in, in a kana um le, tuni le songdoh ding hi nahung tei ngai inte, atin, kei jong chu asei a pat chun kathanom in, tuni a jong chu igamsung boi jeh in akihung thei hih ding o ti hi, ipi ham thi, tua Vungjigin MLA pa hi ka classmate ahin, 1982 a Churachandpur College a kana kaikhompi ho ka classmate pa ahin, ama kivui ding jeh a hi shutdown ho ipi ipi tampi kibol ahi jeh in akihung thei hih ding o ti chu, kei jong kadihbachat in Lalam ho kaloinu koma phone o, amaho che thei uvam ahilou lampi kihong ding hinam ti chu kahin kol lhonin, aman jong hilanga um ahi jeh chun lampi nin, hiche kanu Bem athi a, akihet lou vang chun vaikhonunga kahung in, tehse thusei le thitui bu kahung bol in, anaote ni koma, amani koma ijat kisei jongle la, ipi ti ding ham, amani hetsau bangin, puhnat aumin, hahsa in, hijongle upai umlou ahi jeh in, amani koma ichonna dola, pun pun ho jong akinei in. Tuni a hung chun kagel in, ipi putehna maiya kinei ham ti chu kagel hon le ka inneipi toh. Ahile, alhana koi ding pahcha beh cho ding kiti le dukan khatcha kihong poi. Kahung lhai lhai hon le, hiche konpui a hin dukan neo khat ana kihong in, chini bongnoi kahin kichoi a, ka inneipi toh tuni a hi kahung hon in, kagel phat louhel bah a, ponsil jong neisilsah u le, gel lou ding, geldoh lou ding tin cheng tampi kageldoh in, neo lai a kapite ho toh hilai a kahung jiuva, eihomtho, eingailut dan ho kangaito tengle, kei jong emotional kahin, tengle kanu jong hin, apute lang hi angailu mama in, kapute thusim hi kanu hin eiseipeh jin, neo lai thuchin mangmo in kanei in, tuin kanu jong hi. Sianu nalung oi nai, kahe sim dan hi.